Ajal ko kalau lah sampai, sadang bakhutbah kan magiah nasihat ka jamaah tu. Ndak nyo izinkan dek Allah doh kalau ajal lah sampai. "Wa man yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Tidak bisa ditangguhkan seseorang ajalnya kalau sudah sampai. Apo lai urang ka badomino nyo tunggu dek Allah. Pak sadang badomino tu alun putuih lai. Tu tibo malaikat maut. Eh, mano dah lu, alun salasai lai. Sadang urang sadang Jumaik sajo bakutubah lo lai. Ndak ditunggunyo sampai salasai doh. Apo lai sadang bampok. Ya kan? Ndak mungkin orang sedang berjudi bisa meninggal husnul. Ah, kalau ado awak nan pajudi, nan pampok, minuman kareh, narkoba, itu pekerjaan yang akan menganiaya diri. Ah, di tahun baru ko kito tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Darussalam, Seberang Palinggam, beserta seluruh bapak-bapak yang terlibat telah menjual dirinya kepada Allah, mengurus masjid ini secara fisik, dan juga mengimarahkan dengan berbagai kegiatan Islam, sehingga dalam masa yang sudah cukup lama, ketika masih muda saya wirid rutin ke sini, tapi mungkin sudah lebih 30 tahun tidak ada datang lagi. Kalau saya ndak salah, wirid kita di sini dulu juga Rabu malam. Ya kan? Tapi mungkin lah bi mati urang nan mandanga wirid dulu tu. Ya kan? Nurus Sabah, ah, tu dijapuik ambo dek Pak Bagindo Ali. Ada dulu garin di sana, namanya si Am, tu nyinyia. Kato urang lah maningga lah. Kemudian buya kita yang berdomisili di sini, Buya Muslim Nur, juga sudah meninggal dunia. Alhamdulillah, saya dapat ke sini lagi, semuanya sudah berubah. Masjid lamo ndak ado lai. Sehinggo ambo lupo tadi. Kiro namonyo babuek di tapi batang aia sagadang-gadangnyo tu. Masjid Darussalam. Ambo doakan ibu-ibu, bapak-bapak nan mamasuakkan saham, sehingga masjid tercantik seperti ini ada di Seberang Palinggam. Ambo doaan urang Seberang Palinggam ko masuak sarugo sadonyo. Amin. Ya Rabbal. Lai sehat saibu-ibu, bapak-bapak? Kalau dulu saya sekarang ke sini umur 30-an, sekarang umur saya sudah 70-an. 73 tahun, kini tanggal bara hari ko? Tanggal 18, lah 73 tahun 8 hari. Ambo lahia tanggal 10 Juni tahun 1952. Dengan Hijriah, saya lahir 27 Zulhijjah, hari Ahad, tahun 1372. Jadi, kalau dengan Hijriah, usia saya sekarang sudah 75 tahun. Nah, jo Masehi nyo pamudo awak. Di Masehi 72 baru. Di Hijriah lah 75. Jadi, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, maningganyo bisuak, jan manangih jo. Iya kan? Baco se doa lai, urang lah patuik mati jo tu. Karano lah gaek. Ah, ustaz lah patuik jo mati tu. Alah, tu mah kawan-kawan ambo lah ambo sabuik tadi lah maningga. Iya kan? Tapi baa mangko alun jo, alun tibo ajal. Kemudian ibu-ibu, sajak wirid direkam masuak video ko, kalua di YouTube, itu urang-urang Minang nan marantau jauah takajuik-kajuiknyo. Ah, sahinggo ambo lah sampai kama-kamanyo wirid. Alhamdulillah. Iko ado urang nan ka maundang ka Japang. Bisuak ko didului jo Zoom lu. Nyo danga jo di urang Minang di Japang tu malalui Zoom. Bisuak kami undang nah Pak Ustaz ka sinan lai, insyaallah. Doanyo ambo sehat ya, Bu. Supayo sampai ambo ka Japang tu. Malam ini ka Seberang Palinggam. Ya kan? Ambo doaan ibu-ibu, apak-apak sehat, rumah tangga sakinah, anak nan laki-laki jadi anak saleh, nan padusi jadi anak salehah. Semua anak-anak kita yang bernasyid tadi, saya doakan jadi anak salehah semua. Cucu-cucuku remaja yang menghibur kita tadi juga semuanya menjadi anak salehah. Ibu-ibu yang tidak kalah pentingnya sebagai bundo kanduang juga melantunkan lagu Bismillah. Semoga dengan Bismillah, ibu-ibu ndak carai jo suami. Dengan Bismillah, batambah juo anak. Dengan Bismillah, batukuak juo rasaki. Dengan Bismillah, salamat sadonyo urang Seberang Palinggam. Amin. Malam kini mandanga judul dari anak ambo protokol tadi, kita menyambut tahun baru Islam 1447 Hijriah. Kenapa menyambut? Karena bulan Zulhijjah alun abih. Jadi, seperti yang saya katakan tadi, untuk apa diperingati tahun baru Hijriah ko? Itu nan tahun Islam. Tapek bana kito memperingatinya. Ya kan? Karena memang, karena ada Nabi mengalami masa-masa paceklik, masa-masa tersiksa dari kafir Quraisy, sehingga Nabi itu hijrah. Dengan hijrah itu Nabi menang. Maka dipilihlah tahun Islam itu disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab, maka namanya diberi Hijriah. Sabananyo ado tigo usulan. Kok baitu banyo Umar, kato urang ka Khalifah Umar. Khalifah Umar tu luar biasa, Bu. Gagah barani karano bana. Jangankan manusia, iblis se takuik jo Umar tu. Kalau Umar tu datang dari seberang pagalangan, ya kan? Kemudian iblis datang dari seberang padang, ka lalu tapi jalan ko. Hanyo mainda capek ka pamancuangan. Ba mangko mainda, kecek kawannyo. Ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu doh. Jadi iblis mainda jo Umar bin Khattab tu. Tapi kalau Umar palinggam, nyo turuik-turuik dek iblis tu siang malam. Ah, itulah Umar bin Khattab. Kalau kita namakan tahun Islam itu tahun nubuah, kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Ah, di Umar bin Khattab nyo catat, jadi. Atau ado lo nan mausulkan komunitas remaja. Komunitas ibu-ibu lo. Nan tadi bapak-bapak. Kami lain lo, Pak Khalifah. Baa, kito agiah namo tahun Islam tu tahun miladiah. Kito etong sajak Nabi lahia je. Milad, maulud, maulid. Dicatat lo dek Khalifah, supayo ati urang nan mausul tu sanang, ndak nyo bantah doh. Ah, tu beko komunitas remaja lai. Tantu anak-anak mu, buliah lo kami mausul, Pak Khalifah, buliah. Tapi kami nan mudo ko, Pak, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih. Kok tinggi tabao di ruweh, gadang tabao di dagiang. Pangalaman kami alun bara, lai buliah kami mausul. Kata Umar menyenangkan hati remaja tu, "Memang seperti kalian ko nan kami arokan. Urang gaek-gaek ko angoknyo lah sasak, manyabuik nasi lah aci." Ya kan? Nasi dingin nyo ambuih je. Kan cako tu urang gaek banyak. Nyo lah jaleh mamacik nasi dingin sapiriang. Ah, jadi memang nan mudo-mudo sarupo kalian ko nan kami arokkan. Apa usul kalian? Kami mengusulkan agar tahun Islam itu diberi nama tahun Hijriah. Untuak samantaro dulu, kiro-kiro nan ma nan ditatapkan tahun Islam tu? Tahun Miladiah, tahun Nubuah, atau tahun Hijriah? Hijriah, kan? Jadi usul nan mudo ko didanga. Ya kan? Tapi apa kata Umar menyenangkan bapak-bapak? Usul bapak tadi ndak ado nan salah, batua. Kok kito agiah namonyo tahun Nubuah rancak. Usul ibu-ibu rancak bana. Kok kito agiah namo tahun Miladiah, ndak baa. Tapi diindang, ditampi tareh, dipiliah atah ciek-ciek. Ternyata yang paling tepat itu usul anak mudo awak. Ambo uji lah nyo lu, cek. Apo dasar kalian mausulkan tahun Hijriah? Kato anak mudo tu, kalau kito agiah namo tahun Miladiah, kutiko Nabi lahia, nagari awak ko panuah dengan orang jahiliah. Anak-anak perempuan dibunuh ketika lahir. Belum ada kemajuan, kemakmuran, kemaslahatan di negeri kita ini. Perempuannya juga melakukan tawaf di Ka'bah dengan laki-laki, tapi bertelanjang. Di sekeliling Ka'bah ini dibuat patung. Jadi, kurang tapek kutiko Nabi lahia tu, merajalela orang jahili. Kalau tahun nubuah diagiah namo, kutiko Nabi diangkek jadi rasul, itu banyak orang yang menantang beliau. Sehingga Nabi itu dari Al-Amin, ya kan, ditukar gelarnya Al-Kazab oleh orang kafir. Jadi, kalau diagiah namo tahun Hijriah, tu sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari di tangah bana tulang pungguang, diimbau banamo, disabuik bagala. Kenapa? Karena setelah Nabi hijrahlah Islam itu berkembang sampai ke Romawi, sampai ke Bizantium, sampai ke Syria, sampai ke Spanyol. Dahulu namanya Spanyol itu apa? Anak mudo, Spanyol tu namonyo dulu. Apa namanya? Ndak ada yang tahu? Pemain bola nan santiang tu sia? Sia namonyo? Ah, tantu sadonyo. Pado itu kapia sadonyo. Jadi, apa nama Spanyol dulu? Ibu-ibu nan sekolah di pesantren. Andalusia. Apa namanya dulu? Ketika bernama Andalusia itu, orang Spanyol beragama Islam selama 900 tahun. Jadi, bukan alun ado Islam tu di barat, Bu. Inggris dulu pernah 1000 tahun. Kemudian hilang Islam di sinan baliak. Ambo nan khawatir, kok di Indonesia ko hilang Islam. Sabab urang Islam, urang awak ko lah banyak dayus kini. Nyo padia urang basalawat di gereja. Iyo ndak? Kalian caliak, Pak, di TV. Kalau ado nan tak mancaliak atau ndak tahu, tu randah nan tene mah. Iya kan? Ndak tahu sia nan tajadi di nagari awak. Iya kan? Ah, ini dia. Jadi, kapan Islam sampai ka Palinggam, ka subarang Palinggam? Setelah Nabi hijrah sampai ka nagari awak. Ah, itu tandanya hijrah itu membawa kemenangan. Ya kan? Ah, mako diagiahlah tahun Islam ko namonyo tahun Hijriah. Tapi kalau namo-namo bulannyo lah ado sajak Nabi Adam. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Itulah ado sajak Nabi Adam. Tahunnyo disusun di zaman Khalifah Umar. Tu mangko sampai kini umuanyo baru 1446. Sadangkan tahun Masehi lah 2025. Karena disusunnya di zaman Khalifah Umar, tidak di zaman Nabi. Ya kan? Kalau Masehi, sajak kelahiran Nabi Isa. Bu, ibu lai ado nan tahu kalahiran ibu jo Hijriah? Jo Hijriah. Kalau lai, lai, ang ko indak, indak, an jan naniang se. Lai atau indak? Ambo indak lo tahu dulu doh. Tapi ambo cari. Mudah mancarinyo nyo. Jo HP Android tu ah. Kalau HP ibu HP Android, ndak pandai mancari tahun kelahiran jo itu doh. Ah, campakan salah HP tu. Ya kan? Sabab di dalam banyak, kaum muslimin, aplikasinyo. Harus dipelajari sadonyo. Sadang mancari urang jando bisa di HP tu. "Saya beranak satu, Mas, kami cerai mati," je. "WA saya di sudut dekat panah. Kalau Mas serius, saya ndak mencari yang kaya. Sagaek Ustaz Ristawardi ge jadi," je. Untuak a dicari, Pak Ustaz? Karena tahun Hijriah, tahun Islam. Ambo lah basuo di ambo. Tanggal 27 Zulhijjah ambo lahia. Tahun 1372. Jadi, usahakanlah mancari. Tapi, kalau tahun Masehinyo tahu. Ado lo awak jo tahun Masehi ko indak lo tahu doh, Pak. Apak bilo lahia, Pak? Agak se lah dang, gampo Padang Panjang je. Gampo Padang Panjang tahun 26, tapi tanggal bara, hari apo? Iya kan? Nah. Ado lo urang nan gaek dari tu, "Ngku, angku bilo lahia?" "Ari kalam." Ari kalam tu tahun 1901. Tu gerhana matahari total, samo jo malam ko siang. Sahinggo jawi kabau malanguah. Karano nyo di darek, ari tibo-tibo se malam. Ah, tu tahun 1901 itu. Iya kan? Ah, jadi kita carilah. Kalau ndak pandai ibu-ibu mancari, anak-anak mudo, anak-anak gadih awak, tahu jo HP tu sadonyo tu. Tolong carikan lahir kakek, lahir nenek dengan Hijriah. Nah, karena jadi kebanggaan bagi kita, itu tahun Islam. Nah, ah, sudah tu alai, ko usul ambo, ko lai ambo. Ibu-ibu, ibu-ibu muda, kalau umua 50 ka bawah, tu anak ambo tu mah. Ibu-ibu nan lah basuami, umua 50 ka bawah, tu anak ambo tu. Ah, kalau nanti ananda baminantu pulo, ya kan? Kan mamagiah surek undangan. Ah, buek lo tanggal Hijriahnya. Di samping kita membuat tanggal Masehi. Kemudian lahia cucu, catat lahianyo jo Hijriah, karano Hijriah tahun Islam. Ya kan? Karena hijrah membawa ke, hijrah tu apo, Bu? Bahaso awaknyo hijrah, pindah. Urangnyo di rumah bini baru se, anyo tingga bini lamo, atau hijrahnyo namonyo. Hijrah dari bini lamo ka bini baru. Ah, itu nan apak ayam tu. Ya kan? Bini lamo sadang maram nyo tinggaan. Nyo cari lo bini baru nan bakilek bulu. Ah, itulah apak, ah. Ado ndak di surang Palinggam ko urang situ? Ah, itulah apak ayam. Tapi pindah tu tatap namonyo, Bu. Kutiko Menteri Tenaga Kerja, Bapak Harun Zain, itu batanyo Pak Soeharto ka baliau, "Pak Harun, yo, ado ndak kabupaten nan laweh di Sumatera Barat tu?" "Ado," cek. "Kabupaten a?" "Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang." "Itu bisa kita jadikan tiga, Pak." Ah, maka dibagi tigalah kabupaten itu. Yang pertama, Kota Sawahlunto, yang kedua, Kabupaten Sijunjuang, nan katigo, Kabupaten Dharmasraya. A mangko Dharmasraya namonyo, karano sinan ndak urang Minang se doh, banyak urang trans. A mangko nan ado di sinan tu uda ciek, mas ciek, Dharmasraya. Ha, tu. Ha, itu kabupatennya. Jadi, kalau saya ngaji ke Sitiung, Sitiung 1, Sitiung 2, Sitiung 3, itu banyak sinan urang Jawa, tapi lah santiang bahaso Minang. Cuma tahu jo awak bahaso urang Jawa, lidahnyo taga, dadak tu dinyo dadak. Dadak. Iya kan? Ha, itu dia. Jadi, ibu-ibu, urang Jawa nan pindah ka Dharmasraya tu, itu namonyo hijrah. Bu, kayo-kayonyo, Bu. Bab itu, diagiah dulu dek pemerintah rumah semi permanen. Kemudian tanah 2 hektar sorang. Diagiah pitih 2 juta. Diagiah anak sawit. Ya kan? Sekarang mereka sudah kaya-kaya karena sawitnya itu berkembang dan berbuah terus. Jadi, hijrah tu mambawa kemenangan. Kalau hijrahnyo positif. Jadi, kalau ado anak ibu-ibu, lah lapehnyo sakolah, "Ambo ka marantau ka Inggris, Mak," pailah, Nak. Agiah pantun ciek. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah paguno balun. Iya kan? Ambo lah di ibu-ibu, kan dakek ambo konyo dari Baso Bukittinggi ka Padang. Adek amuah ambo hijrah, manga karajo ambo di Baso tu dulu, manyabikan rumpuik kudo, manarimo upah manyabik padi. Kalau co iko taruih indak bisa ko doh, kecek ati ambo. Ambo harus hijrah. Ambo tinggaan Baso tu, pai ambo ka Padang. Ndak sampai ka sabulan manganggur doh, dapek karajo di PT Armat. Pabrik rotan jo manau ka. Jadi di PT Armat tu gadang ati karajo, ciek masin tu awak sapasang, padusi ciek, laki-laki ciek. Armat tu kapanjangannyo Andalas Rotan Manufacture, nan punyo Jerman, manajer-manajernyo Cino. Kulinyo awak. Jadi awak ko tatap jadi kuli sajak dulu, Pak. Ya kan? Tu. Jadi para jamaah, di kami, kami ubah artinyo Armat tu ndak Andalas Rotan Manufacture, suai juo PT Armat, PT tu pusat dan tempat. Armaj, anak remaja memadu asmara cinta. Ya kan? Sudah ambo karajo duduak-duduak di lapau. Ah, kato urang lapau, "Yuang, waang yo urang Darek?" "Iyo, Pak." Umua ambo 22 baru tu. Ya kan? Abuak ko taba. Kalau kini abuak ko ndak ado lai. Cincin intan barpamato, agiah bacalak, ameh putiah, tandonyo Ristawardi alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Ah, ka dulu-dulu ndak badeko ka. Iya kan? Ndak lamo rotan tu juang, abih macam. Kini ado urang di gudang ko manarimo karajo, di gudang semen. Amuah ang karajo. Awak ndak bapaneh doh, pi karajo barek. Jadi, Pak, ditarimolah ambo karajo di gudang. Indak bates doh. Tesnyo karajo sabulan dulu, baru buek surek lamaran. Ba mangko dahulu karajo, Pak. Baiko ko ndak talok dang karajo ko, percuma se mambuek lamaran. Ba bitu, Pak. Waang maangkek semen salamo 8 jam, 380 karuang. Sahinggo sudah karajo 8 jam tu, Bu, ndak pandai ambo maengong doh. Ristawardi je urang, ndak bisa bitu se doh. Ristawardi je. Tagang lihia ko. Tapi itu sapakannyo. Sudah tu lah biaso se lai. Akhirnya saya bekerja di PT Semen Padang itu 35 tahun. Jolongnyo bagian kapalo Kasemen, akhirnya saya jadi kepala juga, kepala urusan konseling rohani. Karano ambo dek pandai baceramah ko, ijazah sekolah agamo ado, dipindahan dari pabrik ka kantua. Ya kan? Jadi, kalau ado anak IAIN nan jadi garin di musajik, kami alah bawisuda, Buya. Iyo, cem. Alhamdulillah. Bara nilai? 3,5, Buya. Masuak ang karajo di Indaruang tu, cik, Buya. Indak ado Indaruang manarimo sarjana IAIN doh, Nak. Buya, ba mangko bisa masuak, cek ambo uren mangkek simin tadi lai. Iya kan? Jadi dalam iduik ko, kalau ka naiak ka rumah nan tinggi, naiak janjang. Naiak janjang tu di ateh tu di bawah? Di bawah dulu, dari anak janjang ciek, naiak duo. Kalau lansuang se anak janjang ko salapan, kakian awak nan di bawah di anak janjang nan partamo, dilangkahi se tujuah anak janjang. Tu cabiak karampang sarawa dinyo. Yo apo ndak? Ha. Jadi bansua-ansua. Alhamdulillah, Banyak nikmat yang saya dapat kerja di Semen Padang. Atu, ambo ndak sarjana, anak ambo sarjana, saudara. Ya kan? Pai haji perai, bangko perai, dapek karyawan teladan. Jadi, nan mambayia ongkos haji tu PT Semen Padang. Mangko haji ambo disabuik dek kawan-kawan, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo de Ristawardi, mangko Bidin kalian imbau. Bidin ko biaya dinas. Abah mangko bisa co itu karano amuah hijrah. Hijrah dari Bukittinggi ka Padang. Kalau ndak amuah ambo dari Bukittinggi tu ka Padang, dulu lai ka dapek karajo di PT Semen? Ndak. Jadi, ibu-ibu muda ko, kalau ado anak ka pai marantau, jan dilarang-larang. Ya kan? Ada anak yang hebat membaca Quran di Surian Solok, painyo marantau ka Dubai. Kini jadi imam besarnyo di Dubai tu. Dek santiang baco Quran. Bu! Oh, Bu! Tahu ndak Ibu bara gajinyo jadi imam di Dubai tu? Ambo kecek nah. Jadi imam. Di nagari awak ko lah cabiak kuduak baju imam, ndak nyo ganti dek pangurus. Taruih nyo mambaoan salat, bapadia se kain saruang usang, bajunyo lah cabiak di kuduaknyo. Andaknyo kan dibalian dek pangurus, ndak? Tapi ndak di Darussalam ko, di tampek lain. Jadi, kalau amuah hijrah, bisa berubah nasib. Karena Nabi itu hijrah memang menang, bukan kalah. Kalau dicaliak ibu-ibu, bapak-bapak, sacaro lahia, kampuang awak di Makkah, ka dibunuah dek urang, pindah ka Madinah. Ya kan? Kecek urang tu kalah. Ternyata Madinah itu bisa Nabi menyusun strategi yang baik, bagaimana Islam itu cepat berkembang. Satu. Yang kedua apa? Urang-urang Madinah tu lembut, Bu. Kawan-kawan nan pindah dari Makkah ka Madinah, jan cameh lo. Kabun korma kami 2000 hektar, 1000 hektar untuak urang nan baru datang, 1000 hektar untuak kami. Unto kami 500 ikua, 250 ikua untuak urang nan datang dari Makkah, 250 untuak kami. Bini kami, bini indak. Bini baa lo mambaginyo. Jadi terjalinlah persaudaraan antara orang Muhajirin, artinya urang nan mambantu sinan tu namonyo urang Ansar, urang nan manolong. Ya kan? Bagaimana generasi Islam sekarang, anak kami yang muda-muda tadi, bagaimana kita bisa berkolaborasi, bersinergi untuk lebih kuat remaja Islam yang akan datang, berpedoman kepada hijrahnya Rasulullah. Jadi, anak-anak muda ko jan jadi generasi memble. Kalau ndak ado parubahan, Bu, Pak, percuma se pengurus maundang ustad ko mangaji. Bu, ibu jo apak sasudah rayo haji ko alah ado pai ka Pariaman? Pailah bisuak, kok pabilo taeco lah, kok pabilo sempat, ka Pantai Gandoriah. Manga tu, Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Manyeo 3000. Nyo pacian kaco tu, kaco bisa mancaliak bantuak di dalam. Apo itu lo kecek baruak tu. Ambo tanyoan ka urang nan punyo baruak tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Kalau ka 4 taun alah, Pak." "Lai ado parubahan sudah tu?" "Ndak ado doh," cek. "Baruak lah ka namonyo," cek. Jadi andaknyo, Pak, baruak tu sudah nyo caliak bantuak e di kaco, atau barubahnyo lai, painyo ka tukang jaik. Da, yo Ruik. A kaba, iko ka mambuek baju gak sapasang, Da. Sarawa ciek, baju ciek. Baitu. Ambo kan lah pandai mancaliak bantuak ambo dalam kaco kini. Buruak nah bantuaknyo ambo ndak basarawa, ndak babaju. Mamanjek karambia satinggi tu batilanjang lai. Malu ambo, abuekanlah ambo baju gak sapasang. Sampai kini, Pak, alah ado baruak tu datang ka tukang jaik mambuek sarawa? Nan pandai bacamin tu? Indak. Di kalau ndak barubah awak ka nan elok tu, dicampaknyo sarok ka batang aia tu, ah. Ah, tu samo se awak jo baruak bacamin. Lah pandai bacamin, pi ndak amuah mambuek baju. Jadi hijrah tu malakukan yang positif. Kalau sarupo musajik awak kini ko, a nan salah lai, Bu? Ndak ado. Angek ari di Padang, diagiah AC. Ya kan? Dicarian karpet untuk tampek sujuik nan rancak. Biasanya masjid lama lah dituka jo nan baru, rancak mode ko. Tapi apa yang problem? Buya Hamka menyampaikan 40 tahun yang lalu, "Kalau engkau ingin melihat orang Islam, lihatlah ketika salat sunat hari raya." Salat hari rayo tu sunaik, Bu. Tapi ndak tangguang rami urang datang tu. Nyo bali makanah nan baru, sajadah nan baru. Kalau salat tu di musajik jo di surau, ya kan, sudahnyo salat subuah, lansuang se nyo latakan sajadahnyo sinan, supayo jan dikalah urang. Nah, laki-laki pakai baju koko baru, batiak baru, kadang-kadang nyo tuka jo bini baru. Ya kan? Tapi kalau engkau ingin melihat orang Islam yang benar-benar beriman, lihatlah salat subuh berjamaah. Ha, batanyo ambo ciek Pak nan datang kini ko, ah. Ka rami awak ko, ah. Ah, salat subuh lai sarami ko isuak. Ndak picayo den. Sabab nan nampak di ambo, Bu, salat subuh ko nan samo raminyo jo salat rayo, duo se masajiknyo nyo. Ciek Masjidil Haram di Makkah, ciek lai Masjid Nabawi di Madinah. Kami lah kama pai mangaji, Bu. Ado kami mangaji sudah Isya ko, ah, kalau jauah-jauah ka Riau tu, ah. Itu ribuan jamaah. "Pak Ustaz, beko ditambah subuah agak 15 minik mangaji yo." Jadi, bapak-bapak nan datang subuah tu, itu saketek lai. Iya kan? Salat subuah tu wajib atau sunat? Jadi masih banyak kito urang Islam ko ndak babeda nan wajib jo nan sunat. Salat sunatnyo rami datang, salat wajib indak datang. Ah, ini diubah lagi. Kok lai iduik yo, Pak? Iya kan? Kalau tidak, kapan lagi? Lah 40 tahun Buya Hamka manyabuik. Jadi, hijrah itu perubahan-perubahan yang berjalan kepada yang lebih baik. Bahaso Piamannyo, the best of the best. Itu saja. Yang terbaik dari yang paling baik. Kalau ado ibu-ibu nan pamberang ka suami, di tahun baru ko ubah lai, gadang dosonyo, Bu. Iya kan? Nabi kutiko Isra Mi'raj, saya menangis melihat. Ketika saya melihat di sorga dan di bawah pula melihat neraka. Ternyata di neraka itu isinya banyak perempuan. Apakah mereka tidak salat, ya Rasulullah? Mereka rajin salat. Malah salat sunat mereka ndak ada tinggal. Apakah mereka tidak puasa? Mereka puasa, kata Rasulullah. Malah puasa sunat. Apakah mereka ndak berinfak? Lai, kata Rasulullah. Tapi kenapa mereka masuk neraka? Karena mereka durhaka kepada suaminya. Ya kan? Ado awak nan laki-laki bitu lo, Pak. Jan sampai istri ko durhako ka awak. Bacaronyo, ditenggang lo atinyo. Sudah Apak salat Isya, pulang baco Quran. Lalok lai. Agak banyak laki-laki kan ndak, Pak? Nyo lai salat Isya, tu badomino sampai jam 2 malam. Itu tamakan hak istri dek awak. Jan lai ka salat tahajud, salat subuah sajo takalok lah tu. Kalau lah sampai jam 2 malam badomino. Sia nan maningga, Ustaz, patang ko? Pak Yahya Waloni. Bara umuanyo tu, Pak? 55 tahun. Sadang manga nyo ka ningga? Sadang khutubah Jumaik. Ba mangko ndak nyo antian dek Allah sudah. Nampaknyo ajal ko kalau lah sampai, sadang bakhutubah kan magiah nasihat ka jamaah tu. Ndak nyo izinkan dek Allah doh kalau ajal lah sampai. "Wa man yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Tidak bisa ditangguhkan seseorang ajalnya kalau sudah sampai. Apolai urang ka badomino nyo tunggu dek Allah. Pak sadang badomino tu alun putuih lai. Tu tibo malaikat maut. Eh, mano dah lu, alun salasai lai. Sadang urang sadang Jumaik sajo bakutubah lo lai. Ndak ditunggunyo sampai salasai doh. Apolai sadang bampok. Ya kan? Ndak mungkin orang sedang berjudi bisa meninggal husnul. Ah, kalau ado awak nan pajudi, nan pampok, minuman kareh, narkoba, itu pekerjaan yang akan menganiaya diri. Ah, di tahun baru ko kito tinggal. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak? Ah, tu di tampek tingga ambo sinan tu. Ka kida jalan Koto Lua. Di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.